Desa Balerejo adalah salah satu desa di Kecamatan Kawedanan, Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Desa Balerejo memiliki dua dusun, yaitu Dusun Barat dan Dusun Timur, serta memiliki 2 RW dan 11 RT. Desa ini memiliki 1.285 jiwa. Desa Balerejo memiliki beberapa institusi pendidikan meliputi PAUD Cerdas Cermat, TK Dharma Wanita, dan SDN Balerejo. Sebagian besar penghasilan masyarakat Desa Balerejo diperoleh dari bertani dan berternak. Potensi yang ada di Desa Balerejo antara lain industri batu bata, pertanian, dan pengelolaan sampah. KKN 40 UIN Sunan Ampel Surabaya memiliki tugas dan tanggung jawab untuk mengelola potensi yang ada di Desa Balerejo dengan menggunakan metode CBPR. Lalu, kami melakukan mapping dan susur desa untuk memetakan potensi yang ada di Desa Balerejo sehingga kami dapat menarik kesimpulan bahwa potensi pengolahan sampah menjadi topik yang akan kami jalankan dalam program kerja ke depan. Kami sepakati untuk membuat program kerja yang meliputi pengelolaan sampah organik menjadi pupuk, yaitu lubang resapan biopori dan kompos takakura. Dan program kerja kami kedua adalah kerajinan. Kami memberikan pelatihan kepada ibu-ibu PKK untuk mengikuti pelatihan kerajinan dari sampah botol plastik yang dimentori oleh Sally Luciana beserta teman-teman KKN 40 lainnya. Kegiatan ini didampingi langsung oleh Ketua Ibu-Ibu PKK Desa Balerejo. Banyak ragam karya yang dapat dibuat oleh ibu-ibu dari bahan dasar sampah plastik, baik itu bunga maupun hiasan lampu. Hasil dari ibu-ibu ini nantinya akan dihiaskan di kantor desa maupun menghiasi rumah-rumah di Desa Balerejo. Selain program kerja utama kami di Desa Balerejo ini, kami juga memiliki program kerja sampingan seperti mengajar PAUD, taman kanak-kanak, sekolah dasar, mengajar teki-teki, dibaan, dan pembuatan nugget dari bahan dasar buah pisang. Di sana, kami juga mengadakan takbir keliling untuk pertama kalinya yang diadakan di Desa Balerejo untuk memperingati Hari Raya Idul Adha. Tak lupa juga, kami mengadakan beberapa lomba untuk memperingati Hari Kemerdekaan Bangsa Indonesia dengan kolaborasi bersama Karang Taruna dan Ibu PKK di Desa Balerejo. Kegiatan demi kegiatan telah kami lewati bersama dengan lancar dan rasa syukur, dan tak terasa pula kami sudah di hari malam penutupan. Kami dari KKN 40 UIN Sunan Ampel Surabaya bersyukur dan banyak-banyak berterima kasih untuk para warga Desa Balerejo atas apa yang diberikan kepada kami semua, atas ilmu kepedulian maupun kasih sayang kepada kami. Simpan kenangan di dalam memori kecilmu, agar kita bisa belajar arti saling merindu.